Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa ryke'ykuéra maymáva peiméva japysakápe ko ñane rembiapo ko araguáre hína ñaime jeýma oñondivekuéra. Mba'etekópa hína maymáva penemomaiteíva? Mba'éichapa Roed Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua, péva ko ñane programa ha'éva hína Ka'ay ha Torá. Péicha ñañombovakéma hína Ñandejára kuatiañe'ẽ ryru ndivéi, ojováre aĩ ápe Ñandejára kuatiañe'ẽ ryru ndive hína. Peime'ã peẽ upéicha avei. Ñaikũmby'arã aveíngo, ko ára ha ára Yahweh, Ñandejára Yahweh oity vove pe ko'ẽtĩ, mba'e ñande la primero jajapova'erã? Mba'éicha ñande la Ñandejára ra'y ha ja'e jajeroviaha hese ha jaleekuaami? Ápe ndaipóri he'íva, no, chéko ndacheestudiái, chéko sexto grado kuemi, chéko tercer grado kuemi, nointeresa. Oime rire eleekuaa tejapo jepe segundo grado-mi raka'e pe eleekuaárõ, ndekatúigui la epu'ã ha nde pe Bibliami mba'e. Ndekatúigui la ohasa una semana ha nde ni una vez neemañái la nde Biblia, mba'éiko upéva. Mba'éichata nde la ere la Ñandejára Jahue nde tuaha ha la ikárta ndeleemo'ãita. Máta ndoleeséi la itúa kárta. Héẽ, chévo papa mba'e kuake mensaje'i omboyse ahecha hína ohenói ha. Apóma pe teléfono añatende hese hína. Máta nohendusemo'ãi la itúa ñe'ẽ. Ha peẽiko mba'e tekomíta, ha upéichante avei. Así es que karai ha torá hína rekaja. Ha'etéva, ha máva piko ñamyangekoimi hína ápe. Enterovete ñane renduharakuéra oiméva hína japysakápe. Héẽ. Más 595 985 162 975 ñande pumbyry popegua, ñande celular número. Héẽ. Katu hag̃uáicha ñañemongeta ryke'ykuéra, katu hag̃uáicha pepoi la pende mensajito'i, mba'épa perekóva un ideami, peporandusemi alguna cosa, pejeruresemi oración, jajapóina oración, vigilia, ayuno, oiméramo peme'ẽsemi che un jopoi'ikuéra, ha la pina, mba'éiko, mba'éiko peha'arõ hína ryke'y, aníke oiméramo pereko pene problemami pejepy'apy pene añónte hína, pembou ave la pene problemami ñañemongeta'imi, ñamoĩ Ñandejára jaguerovake. Ha oiméramo ome'ẽ ñande consejomi ha'éta peẽme mba'épa aĩ ha'e. Y ja orãgo johe, ñañopytyvõ, ñañeaconsejárãgo. Más 595 985 162 975. Amaña che ka'ay a veces ah, porãitei che mbojavykapáma la che número entero. Mba'etekóivo hína. Aguyje Pastor Sergio, siempre ha'e omyapesãi pe Facebook rupive ahí, este, ojapo ñande la video Facebook-pe jahupi hag̃ua. Sí, omyapesãi ñande programa audio Radio WhatsApp rupive. Sí, péicha ha'e hína, péicha ñag̃uahẽmbaite ojujupe. Oĩ ñande resa ñanerendúva YouTube avei, maitei enterovetévape g̃uarã. Enterovetévape ko che añembo'epaite enterovetévare aora ko ikuenta hag̃uáicha. Enterovetévape ohendúvape guive ko programa oñevendesi hag̃ua. Ojevolea porãmbaite hag̃ua chupekuéra. Si es que oime amo ehendu hína pe aikuaa que oĩha oora nderehe hína, nde madrugadakue entero. Upeichaite hína. Ñag̃uahẽ añete ja ñanerendu lo mitã ñande estudio de grabación guive a través del sistema Radio WhatsApp. Ha'éva hína. Ka'ay ha Torá con el Roed Emilio Vázquez. Ah, la pina jaha ese. Eh, sí, oĩ, pero che ndaipurúi upévape ñandéngo ñande resulta ser que la añe'ẽrõ la guaranietépe añe'ẽkuaa apilla'imi aĩ upéva. Pero la añe'ẽrõ la guaraniete jejopýpe, oĩ jeýta la nontendemo'ãi avy la ñane programa ryke'ykuéra. Ikatu, mba'éiko aniche ikatúta, pero naentero vyroitéta la che trabajo porque umi ontendea jeýnte ha pe oĩ paraguayo nontendepái aje. Eh, mbatekóta añe'ẽ hína ha eh, penuhẽke la pende japepo, eh, ikatu hag̃uáicha avei peho pe ñemuhái peru la mbujape ha'e. Ya, Guaranietépe añe'ẽ, mba'éiko la, mba'éiko upéva ko pastor. Hecha, ha upéicha jaipurúnteme a la mitã castellano ha a la mitã guarani. Mba'éicha tio guaraniñol, jopara, ha'éma hína. Péicha jaha chupe. Sí, ha oĩpy la oipota ahí la ohenduse la guaranietépe la. Che ndaijeporechamo'ãi opa la upeichaite añe'ẽrõgui. Lo mismo que ahí la oĩ la icastellano, la ikarai ñe'ẽ ha ojapo la programa ha che a veces ahenduseteíma ahí ha oipuru oĩne umi término chemoesakãndilapaite. Sí, ha'e he'i Yahweh es la teofanía escatológica que sustenta antológicamente, ontológicamente nuestras necesidades pe amo oho rei hese mba'épe la he'i aja. Ha pépe ja jarovántema ñane emisora pépe ja umi amiarandúpe g̃uarãne. Ha che ndaipotái. Animo'ãkena pe pembogue che la audio hína la pende celular-pe peike otro, otro chat-pe. Héẽ. No, péva ñahendupáta hína. Estudio de Gálatas. Jaikéma hína capítulo 3-pe ryke'ykuéra. Jareko ñande, hablando de papá, ya ña, ña, asaludasemíngo la che túvape. Chemandu'ávo ha'éngo oime táva Paraguaýpengo ha'e oiko, no, ha bueno, ha Paraguaýpe ningo aĩ hína upéva, mba'éicha piko mba'éicha la ivalle Lambaré, héẽ, Lambaréngo ha'etéma, upe otro lado che, ha pe ko lo mitã he'i Paraguay he'i ja upépe oikepaitéma la pe oĩ alrededor guive, ore hermano Paraguaypánema, la ndohoguasúi jaha upe otro añe'ẽsatina mba'e. Terminal-pe avyjy ha upépe pe che akã oĩta. O si no, aháta pende otro lado. Ha'éma hína. Ndéve g̃uarã che, che túa, papa Eduardo Manuel Ruiz, reiméva hína pene costilla pehẽngue ndive japysaka ko programa-re avei. Ña Nilda. Abrazo mbarete porã. Mba'éicha piko Abrazo rompe espalda'i, ave papa. Oĩta papa, na'áve mombyry ñande g̃uarã che ru. Héẽ, rohayhuetei che túa. Ha jágueke ta nde rovasa ára ha ára ta ne resãi papa querido. Héẽ, fuerza que che papa. Héẽ, ha ñañecomunica, ñañemongeta siempre. Che ahechávo g̃uarã nde che renói hína. Héẽ, ahecha papa he'imo'ã la che teléfono ha póma oĩ hese. Héẽ. Oĩta che ru, héẽ. Karai katupyry, héẽ, Lampino apytere che komaño. Ah, noñentregái nde la péicha péicha nde. Paraguaýpe, Lambarépe oiko ha'e. Ha'etéma. Oĩetéma upéicha. Lambarépe ñanerendu ahí lo mitã. Y ahí está, hapépe máiko otro baby jahechami otro ñande saluda kue hína oĩma upépe. A todos los lamba, la ha'éko lambeño, mba'éicha lam, lambareño neína, Asunceno, Asunceno, Asunción gua Asunceno, Asunceño, lo mismo nde he'i aja, ha upéicha, ha la ha'éicha lambeño eréta la lambareguápe, ha que papa ohendu upéva opukáta ñande heta ijey. Lambareño ha'etéma. Oĩma, oĩma, oĩma upéicharamo ñamonkorre ya final ñande ahy'o jaike hag̃ua Gálatas capítulo 3 versículo 8 pe oĩta ha'etéma. Mba'éiko he'i upépe oĩta apóstol Pablo hína hetaitéma ñanerekombo'e apóstol Pablo la igustoitéiko ra'e la ñande estudio aja. Ha upéva ningo ha'esemi la agradecesetemi ñane renói ave. Opa lado reíko jarecibíma la mensaje, audio, felicitaciones, pregunta, ojeruréva oñeñembo'e hag̃ua hese, omombe'úva ñande okueraha, opaichagua rei ñanembovy'a ko'ã mba'e. Teroete ave obrapaite pende rehe ha jáguemante ta pende bendeci joaite enterovete ryke'ykuéra. Oĩetéma. He'i ñande apóstol Pablo Gálatas capítulo 3 versículo 8 pe este upe Ñandejára kuatia jehai ymave guarépe. Eh, omotenondévo kuri ñandéve Ñandejára Jahue, oñemoĩ porãtaha hovake hína jerovia rupi umi ndaha'éiva israelita. Eh, ome'ẽma oĩ kuri upe ambue marandu pyahu porã, evangelio, buena nueva, evangelio. Abrahámpe he'i. He'i oguare chupe, Nde rupi ningo umi ótro tetãgua ndaha'éi israelita ohupytymbaitéta mba'e porã. Ha! En ti serán benditas todas las naciones, he'i. Ma'ẽmína hína. Aje ñakomparti'imi ja mba'e piko ja karakusyryku'imíta hese. Ñanohẽta chile ikaraku'i. Ja orekóina vai gústota hína. Mbykymínte ahechaína péro péape ko ñamoha'ỹva ñande aravópe hína. Mba'éicha karai ñe'ẽme, España ñe'ẽme. A ver. Y la escritura previendo, he'i, que Elohim había de justificar por la fe a los gentiles, he'i, dio de antemano la buena nueva a Abraham, diciendo, En ti serán benditas todas las naciones. Ha, bueno, oĩetéma upéicha. Ah, bueno, ñande ojaraha en cuenta ja, upévango ñande ja'ékuri pe Gálatas capítulo 3 versículo 7-pe ñañemongeta ha ja, jahecha guare la este Abraham oguerovia hague Yahweh-pe aja. Penemandu'áva. Creyó, ya, creyó Abraham ha ja analiza hag̃ua en Elohim ha creyó Abraham a Elohim. Penemandu'áva. Oguerovia hague ha'e la ife, la ijeroviángo ra'e ndaha'éi ha'e iñakãkotýpente oreko ha ndojapói mba'eve ja'e hag̃uágui. Penemandu'áva. Héẽ, ojerovia ha'e Yahweh ome'ẽ chupe léi maraka'e ha pe Génesis 26, 5-pe jalee hag̃ua hína kuri. Ha upéva ári oĩ la ijerovia. Ha upépe he'i kuri ke ñande la Abraham ra'y avei la ojerovia guie Yahweh rehe. Héẽ, Yahshua HaMashiach rupive. Héẽ, Gálatas 3:29. Yahshua HaMashiach rupive ñande jahopyty avei péva pe descendencia. Héẽ, oiko ñandehegui la hebreo avei, israelita avei. Ha upéva he'i oĩ ñandéve kuri pe Efesios capítulo Efesios capítulo vamos que ta che alee jeýta ñande upéva porque péva iñimportante. Ikatu hag̃uáicha oñentende porã hína la aveina. Efesios Ejuke ave Efesios Efesios 2, 12 ha 13. Resulta ser que ñande he'i ñande pe Gálatas 3, 3, 3:29, ñande Abraham rupive jahopyty hague aja la oiko ñandehegui mediante Jahosúare jajerovia ha isacrificio oiko ñandehegui la Abraham ñemoñare. Ha la ñande Abraham ñemoñaréngo ñande hebreo lo mitã, la hebreo tama israelita. Ha bueno, ha upángo apóstol Pablo omombe'u jey kuri Efesios 2, 12, 13 pe he'i ñande pe ñaime guare Jashua'ỹre he'i, ñande ñañemomombyry kuri upe táva Israel peguágui he'i, 12 pe. Héẽ, ha ndaha'éi kuri ñane mba'e umi pacto, pe promesa, ñaime kuri jareko'ỹre esperanza Ñandejára Yahweh-re, ko múndope, he'i. Katu ko'ág̃a he'i Yahshua HaMashiach rupive peẽ pe yma peime'akue mombyry pe ciudadanía-gui aja. Ko'ág̃a peñembojáma, ko'ág̃a jaha'éma. Pehopytýma la pacto, he'i el apóstol Pablo, pe peikéma la ciudadanía de Israel-pe he'ise ñande hína ápe. Pero mba'éicha? Por la sangre de Mashiach Yahoshua he'i. Entonces ñande, siendo que Yahoshua oñohẽ akue pe huguy ha opaga peteĩ precio ñande jajerrekata hag̃ua pe condenación-gui, entonces upekue avei ñandejogua Ñandejára Yahweh-pe g̃uarã, opaga ñanderehe ha upe ñandejogua ha ñande opaga pe ñanderehe ra'e, ñande ñandeadopta Yahweh, imba'éramo. Ome'ẽma ñande la ja'e porãse g̃uarã, la ohaíma la ilívrope la ñande imba'eha avei. Ko'ýtepe jajeroviáramo guare Yahshua HaMashiach-re ha pe isacrificio ha'e ojapóvare. Upéicha rupi he'i ñandéve ke la ñande ra'e la Abraham ñemoñareha avei. Pángo upéicha ja ñañepyrũ hína ápe la ñane rembiapo. Ijetu'u'imíko hína péa la lo mitãpe oipuru'imi hína péa porque Jaaclara, menos mal kuri jaaclara la Abraham ñemoñare haguére nde ndaha'éi jeroviárente reikóta ne akãkotýpe ha ndejapomo'ãiva mba'eve, nahániri. Katu ja'e kuri ha'e ojerovia hague ra'e pe Abraham ojerovia hague ra'e upe léi rehe. Penemandu'ámapa? Bueno. Ha ko'ág̃a he'i jey ñande ojerovia jague rehe ha okumpli la léi. Ha ñande ko'ág̃a Abraham ra'ýicha, héẽ, por la sangre de Yahoshua, jarovia avei jaguépe, héẽ, ha jarovia Yahshua HaMashiach-pe ha jakumplíguiti la léi. Pévape hína la jaike aja. Oĩmapa? Upéi he'i jey ha'e, upépe la jaikéta hína la ápe ko 3, 8-pe ha he'i, guatamína la he'íva, upe Ñandejára ñe'ẽ, héẽ, ambue guare ojehai akue, Escritura. Héẽ. He'i Ñandejára oikuaáma oĩ kuri he'i ke ha'e ja orekopáma oĩ calculado ha ja mba'éichapa omyangekóita ha ojehesareko porãta oĩ porã hag̃ua hovake umi ndaha'éiva israelita mágua. Ñande. Ñande ndaha'éi israelita he'i. Péro ha'e he'i Abrahámpe he'i. Abrahámpe ha'e ja omombe'úma va'ekue la, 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 la buena nueva, la buena noticia he'i. Ha upéva niko ko'ág̃a ambojerese'imi michĩmi ha jatopa hína ja ke Abraham tiémpope ha'e oobedese va'ekue la léi. Aja. Ha algúno he'i ñande ko'ág̃a ñajaobedesénte la evangelio ha ndajaobedesevéima la léi he'i. Péro la palabra evangelio he'ise buena nueva, buena noticia que Yahweh dio a sus profetas. Y por medio de sus profetas habló al pueblo. Ha ápe ñande jatopa la evangelio oñentregáma hague avei ra'e a mba'éicha tio Abrahámpe. Eñatende porã nde upépe ha etopáta cierto. He'i upépe, Y la escritura previendo que Elohim había de justificar por fe a los gentiles. Echa, Dios de antemano la buena nueva, la evangelio ome'ẽma Abrahámpe ra'e. Ha por fe Abraham oguerovia ko evangelio ha ha'e oñepyrũ oobedece la mandamiento. ¿En qué consistía ese evangelio que Yahweh le entregó a Abraham? Le dijo, todas las naciones van a ser bendecidas. Eh. Ko'ã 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 naciones-kuéra ohupytypaitéta chokua bendición hína ko nde ko nde jerovia rupi. Ha'ekuéra ojeroviarã ko nde jeroviaháicha ha'ekuéra oñebendecíta. Eh. Abraham ñemoñare oikóta ñandehegui, péro ñande jaroviarã la ha'e orovia. Ha mba'e la ha'e orovia va'ekue ra'e? Mba'e tio ha'e la orovia ra'e? Génesis 26, 5. Eh? Orovia kuri la léi, los mandamientos, he'i. Sái. Ha upéva la he'íva hína upépe el apóstol Pablo, ha'e oexplika jeýpe. Chupe oñentrega la evangelio, ha upe evangelio-pe, la buena noticia-pe, oĩ incluido la léi, ha oĩ incluido este, el llamamiento al pacto, a la promesa de todos los gentiles que creen, como Abraham creyó, pero por medio del Mashiach cumpliendo los mandamientos. Ha upépe jaha jeýta, Jeremías 31, 31, 33-pe, ha Hebreo 8, 10-pe, mba'éicha jaike la pacto-pe, ha upépe oñecumpli. Con la ley en el corazón. Máva oscribi ñande la ley ñane corazõme? Yahweh. Ha mba'e oiko ñandehegui? Abraham ñemoñarérõ ñande israelita aja, Israel. Entonces, Yahshua ruguy rupive, he'i ñande apóstol Pablo aje'ína kuri, Efesios 2, 12, 13-pe, ñande ja'adquiriha la ciudadanía israelita. Así es que, ndikatúi nde la israelita ha eiko sin mandamiento. Ndikatúi nde la Abraham ñemoñare ha eiko sin mandamiento. Ha pues, jarahárõ en cuenta ko'ã aja moõpa la evangelio omba'apóma. Eh. Este evangelio fue anunciado ya lo a Abraham. Y el evangelio que Yahshua vino a anunciar no estaba desprendido, y no era diferente al evangelio que Yahweh le entregó a Abraham. No oñedesprendéi upéva. Mba'ére noñedesprendéi ndohói mombyry ojehegui? Porque lodovéa oreko cumplimiento en el pacto de la promesa. Yahshua ou omombe'u, Yahshua ou ogueru ha Yahshua ou ocumpli la ley. Ha upekuévo omoinge lo mitãme dentro del pacto de la promesa, omano guare ha oñohẽ guare pe huguy. Oñecumpli upépe. Ma'éna amoite Génesis-pe oñepyrũ ha Yahshua-gui oúma okontinua ha upépe oñekumpli la promesa hína. He'i'akue chupe, Yahweh he'i'akue Abraham-pe upépe. Maimína hína. Ha lo mitã tuja oapartaséma. No, la evangelio otro, pati doctrina Yahshua upéva no, pero ñande, el Antiguo Testamento otro, no, upéva omanóma, ñande ndaha'éi upéva pegua, aníke ni ejapysaka, ni ehendu pe Rey Emilio nunga upéva ko ñanembo'e vaipa. No. Pende pastor la penembo'e vaipa hína che. Ndaha'eiete la upéicha hína, eñatende porãke ave. Moõpe la buena nueva ja oĩma va'ekue? Oñentregáma va'ekue ra'e Abrahámpe. Héẽ. Ha mba'éa la buena nueva? Promesa de que ñande gentilekuéra ha'e rupi, ijerovia rupi, ijeroviaichagua. Héẽ, jarekóramo. Héẽ, ñande ha'éta avei iñemoñare ha ñañevendesíta. Ha upéva he'i ñande apóstol Pablo, Gálatas 3:29. Héẽ, ja oñekumplíma oreke. Ha la evangelio oreko la léi, junto oĩ. Abraham oreko la evangelio ha oreko la léi. Héẽ, mba'etekói ro'e chupe. Héẽ, ha ñande? Ñande jaipota la evangelio ndéma ha ñamombose la léi. Héẽ. Tipo que ella hará la pakova, aipiróta péva ko pakova ha'úta la ijapytere amombóta ipirekuérape, ndaha'éi upéicha. Eh, no, péva completo, el ki completo péva. Ndaikatúi jadespedasa ha ñamombo uno ha japyta otro. Yahshua ndojapói kuri upéva. Oĩetéma. Ha jaraháramo en cuenta que eh, enterovetéa la ndaha'éi israelita ha oĩva tetã ambuekuéra ipi gentiles aja. Este, ñande hína upéva. Ñandéngo Abraham ñemoñare jerovia rupive jajerovia avei Yahweh rehe aja. Ha este, jajerovia la imandamiéntope aja. Jajerovia la Yahweh mandamiéntore. Ojapo haguéicha avei este, Abraham. Mba'épa he'i ñande ra'e Gálatas 3:7-pe aja? Sabed, por tanto, que los que son de fe, estos son hijos de Abraham. Ha'etéva. Entonces, ndaipóri ápe ñanega hag̃ua, ndaikatumo'ãi ñande ja'e, no, che ndaha'éi Abraham ñemoñare, che gentil-te ha peichaiténte che ajesalváta, ndaikatúi. Ndaipóri peteĩ ndaha'éi Abraham ñemoñare oike dentro del nuevo pacto katu. Porque por medio del Mashiach, una vez que nde acepta la sacrificio del Mashiach, ha erovia Yahshua HaMashiach-pe, reikéma la nuevo pacto-pe ha oikóma ndéi la Abraham ñemoñare ha ekumplíma nde la ley. Ndaipóri otro. Eh, eñemokarẽ, eñemokarẽsérõ, ejetyvyro, ejetyvyrosérõ, ndetopamo'ãi otra forma. Ha moõ ñamombóta upéicha la péa ko Gálatas 3:7 ha Gálatas 3:29. Yahshua rupive, Abraham ñemoñare. Ha Abrahampe oñentrega va'ekue la evangelio, la buena nueva, ha oñentrega chupe la ley ha ha'e lorovea, orovia ha okumpli. Ha Yahshua rupive, la misma cosa. Yahshua ontrega ñande la evangelio ha ontrega ñande la buena nueva, la ha'e va'ekue ombo'e, la ha'e va'ekue ombo'e mba'éva la ibuena nueva. Ombo'e porã la Torah. Mba'e ha'e he'i ñande ra'e? Mba'e ha'e ou he'i ñande ra'e? Mateo 5:17-pe. Che ndajúi aanula ko'ã léi, ko'ã mandamiénto che aju akumplívo. Ha Mateo 5:19-pe he'i, Maymáva kuimba'e ombo'éva ani hag̃ua ojejapo ko mandamiénto michĩvéva jepe, ndaha'emo'ãi mavete pe rréinope. Péro maymáva ombo'éva jepe michĩ ko mandamiénto ha ombo'éva hapichápe ojapo hag̃ua, upe oñembotuicháta pe rréinope. Héẽ, hecha, Evangelio y ley, evangelio y ley van juntos de la mano. Pablo ombo'e jey upévante avei. Hetaiterei vésema ñaanalisa upéva. Mavave ndopiái pévagui. Así es que ani ñande la jajerovia la religión-re ha la kuimba'e oñemoarandúva ha ñanenuhẽséva hína ko'águi. Jaguata vaipaitéta ryke. Mba'eichaitéiko ko'ág̃a he'íko lo mitã la añevendesive ko arovia rie ha akumpli añepyrũ rie akumpli pe diez mandamientos. Egatamína hína. Oĩ testimonio che irũ. Ndareíko lo mitã ojarra pe teléfono ohenói. Qué bárbaro. Chéngo ahecha, ahendu, oje'e che. Ndaikatúinteko la agrava, agrava mba'e arahakapaite peẽme aja. Oĩ testimonio. Iformaleteive la pe otro pe cristianismo pe ñaĩ tiempo pe la ñanembo'e vaipa lo mitã ha lo mímonte por misericordia Yahweh ombopytykamimi ñande la poder ha la milagro ha la ko'ãnga. Ha la ko'ãnga rejapo porãvo la igusto. Oĩetéva upéicha. Ñantende upéicha ramo que ñande jahechakuaárãha que pe justificación Este, o sea pe Yahweh ñande acepta pe hovake como inocente, como justo. Aja, ha'e otorga, ome'ẽ péva ñande gentilekuérape avei. Pero péva he'i, fue previsto o anunciado antemano en la escritura por medio de un evangelio por una buena nueva. Aja, angete ja aclarapaitéma. Oĩetéma upéicha. Mba'éiko ñambojoapyvéta pévape ave Sí, el mismo, el mismo evangelio es. Claro que sí. Ndaipóri diferencia de la, de la buena nueva que, en la cual se basaba Abraham y este, la, la promesa. No hay diferencia en, en, en lo que nosotros vivimos hoy. Es el cumplimiento. Es más, ko'ág̃a oñekumplí avei upéva. Ñande ñaime péa pe cumplimiento-pe hína ko'ág̃a jahupyty. Joshua ou upéva osella, upe oavri ha osella, ha ja omoñepyrũ ha okumpli ha osella, okonfirma. La evangelio ha léi, la buena nueva y la léi, pe ñande jaike hag̃ua como con, con la ley nuestro corazón jaike hag̃ua la nuevo pacto. Esta es la sangre, sangre de la nueva alianza, del nuevo pacto, he'ise upéva. Derramada por vosotros y por su pecado, he'i ha'e hupi onguare la última cena aja. Héẽ. Ha entonces upépe oavri ha'e ñande la okẽ jaike hag̃ua la nuevo pacto-pe. Pero, he'i ñande, este, Hebreo 8:10-pe, con la ley, ndaha'éi sin la ley, igual que Abraham. Así es que jahecháina aja mba'éichapa ra'e oĩmbaitéma oĩ. Ha'ete ko kueheve a'i ojejapo la comentario oñeporandu hag̃ua la La iglesia ndaje ndofigurái la Antiguo Testamento-pe he'i ñande he'i, jatopa oĩ ra'e. Eh, jatopa oĩ la iglesia, oĩ la evangelio, ha ko'ág̃a jatopa jey Abraham tiempo-pe moõi oĩ ra'e. Ndaha'éi ndaha'éi oĩ Moisés tiempo-pente, Abraham-gui oñepyrũ moõi ra'e. Ha ñande ñaanalisa upe g̃uahẽ jatopa Moisés tiempo-pe oĩkuri la asamblea, la kahal o la eclesia, eh, ha oĩkuri la, la buena nueva, la buena noticia he'i. Héẽ, ha'ekuéra odesobedece va'ekue, oĩ va'ekue la evangelio odesobedece va'ekue opytapa desierto. Penemandu'áva? Héẽ, ha ko'ág̃a jatopa Abraham tiempo-ma, o sea, ndaha'éi upéva peteĩ doctrina pyahu Yahshua ogueru va'ekue. Upéva oiko ha'e he'i. Péva ko doctrina che aju ha'e peẽme, upéva ko ndaha'éi pyahúva, ndaha'éi mba'eve, che aju va'ekue ainventa hína he'i. Ajapo peteĩ nuevo hína katu hag̃uáicha che oipe'a la upe ymaguarégui ha no, ha'e nde'íri umíva aja. Nada. La, la doctrina que yo le, les enseño no es mía, he'i, sino de mi Padre. La palabra que yo les doy es de mi Padre, por eso ustedes no entienden mi lenguaje, he'i. Porque peẽ ndapecherayhúi, he'i. Napentendéi la ko mandamiento che arúva, porque peẽ pereko la pende propio mandamiento, la pende propia ley, la obra de la ley, he'i chupe. Eh, peẽ umíante pehechakuaa, he'i. Por la mandamiento puro peẽme hína peignora. Peẽ penemandu'ápa he'i hag̃ua chupekuéra peẽ la pene korasõ he'i voi pende rehe papa he'i che ru he'i pene korasõ pende juru okautore gua'u pe chembotuicha por la pene korasõ mombyry chehegui. Mba'ére he'i upéva? La pene korasõ mombyry chehegui. Porque la ñane korasõme oĩ arã la léigui aja. Mañántena Jeremías 31, 31, 33 ha Hebreo 8, 10. Moõ oĩ arã la mba'e oĩ arã ñane korasõme nañaĩ hag̃ua ag̃ui Yahweh-gui? La léi, la Torá, los mandamientos, las instrucciones, los consejos de Yahweh. Héẽ. Péro ha'ekuéra ndorekói upéva la ikorasõme, upévare imombyry chugui. Piru! Hete ko revelación, maimína gloria Yahweh. Bárbaro, o sea. Héẽ. Upéicharamo, ñañeme'ẽma en cuenta aja que ñande oñeméramo oje'e ñande kuri no ñande evangelio pegua, ñande la buena noticia pegua ko'ã antiguo pegua ñamboykepáma. Entonces umíva oanula mbytetépe oipe'a gua'u la Biblia. Oanulapaite entonces la iporãnguete. Ha ho'ukase ñande pe mba'éicha tiko a la mitãrente pero nontendeka ndajasyryku porãmo'ãi hese porque ja'upárãngo completo. Mba'éiko la hykuere'imimi, hykuere'imimi olee ñande hikuái pe Nuevo Testamento ha ndaikatúi oexplica porã ñande porque pe Nuevo Testamento ko ojepytaso ha oñembo'y pe Antiguo Testamento ári. Pe ã término aipuru porque che aikuaa ko'ã nuevo pe g̃uarã aja. Jepe lo oĩta upéicha criticáta hína mba'éiko oipuru umi umi término. No. Yo estoy hablando con lo nuevo he'i au. Ellos entienden. Upéi jambo'e porãta chupekuéra hína la wea. Entonces ryke'ykuéra. Aníti la ja, ja, ñamombose la ja, japytase, no la ñande evangelio-nte ñamaña arã ha upéva la ipyahúva, upéva la orupyahúva ñande ja, no. Ha mba'ére la, mba'ére, mba'ére pio si ha'e ndehechái pio. Ombo'éma oĩ Abraham ja oñeme'ẽma oĩ chupe la evangelio, la buena nueva. Estaba con la ley. Moisés ya tenía en el evangelio, estaba con la, con el evangelio y con la ley. Y con la fe en Yahweh allá. La única cosa ko'ág̃a ñande ko tiempo-pe la este oñe incluía dentro de, de, del evangelio y de la ley es la presencia y el sacrificio de Yahshua HaMashiach, upéva rupi ñande jaikeha la como israelita. Pero el resto sigue todito, no, no cambiái mba'eve upéva rike. Ñane comprometeve atu. Romanos 3:31-pe el apóstol Pablo he'i voi, no, mba'eve gua'u la ñande jareko haguére fe Yahshua HaMashiach-pe gua'u pio la ñanuláta la ley, no, de ninguna manera ñakonfirmáta atu upépe porque upépe ñakumpli porãvéta, porque oñeme'ẽta ñande la Espíritu Santo. Sí, ha'e ndoúi rire ha nomanói rire ndaipórimo'ãi Espíritu Santo. Ha la Espíritu Santo oñeme'ẽ ñande ñantende porã hag̃ua ko evangelio, oñentregáma va'ekue Abrahámpe, oñentregáma va'ekue Moiséspe, Yahshua ujy ko ontrega ñande. Mba'éregua? Ha mba'éichata hesakãta nde la Espíritu Santo'ỹre la mba'épa he'ise umíva. Upévare ko la alguno ndopilla porãi ko'ã mba'e aja. Falta hína chupe la oñentrega porã jaguépe ha ooravemie ha oavri pe ikorasõ ha ijapysa ha ojapysaka porã mba'épa la oĩ ápe ndaha'éi hína la jadefendéta la doctrina de lo mitã. ¿Para qué fue entregado el Espíritu Santo? Eh? ¿Para qué fue? Eh, ojapo hag̃uáicha umi payasada ojejapóva jahecha pe Facebook umía jahecha umi eh, ha'ekuéra he'i lleno el Espíritu Santo he'i ombyepoti másope ha mba'e hapichápe iñakãimivio. De achore che, qué payaso. Eh, ha nde eporandu, no, el Espíritu Santo ndajehe'i chupe, dejate de joder. No, el que está lleno del Espíritu Santo quiere cumplir la Torá, las leyes, los mandamientos, los 10 mandamientos. Eh, obedecese jaguépe. Upévango la llenura del Espíritu Santo. Eh, peve, oñemanifesta las dones, sí, claro que sí, no, no, no negamos eso. Se manifiestan los dones, se manifiestan los frutos del Espíritu. Eh, y la obediencia por sobre todas las cosas. Porque los hijos de Yahweh son guiados, son gobernados, son encaminados por el Espíritu Santo. Romanos 8, 14. Allá. Entonces, eh, Ezequiel 36, 24, 25 al 27. Upépe he'i ñande la eñe'ẽrõ la Espíritu Santo marãpa. 27-pe he'i la Yahweh ome'ẽ hague ñande la ijespíritu Santo ikatu hag̃uáicha ñande jakumpli la ijestatuto, la imandamiento, la ileikuéra. Ha upéva gua'u pio okambiáma. Yahshua piko ou he'i, no, no, upéva ko'ág̃a ndaha'evéima upéicha, ko'ág̃a che, che aju akambiávo ñande. No, ha'e no. Nada, él no cambió nada. Mba'eve nokambiái ha'e, ndetopamo'ãi ni una parte he'ihápe Yahshua okambia hague. Ni Pablo okambia hague, ndaipóri. Sigue el mismo, el evangelio sigue siendo buena noticia, buena nueva de Yahweh, igual que se le entregó a Abraham, igual que se le entregó a Moshe, igual que entregó Yahshua a su pueblo, y igual que el apóstol Pablo entregó a los gentiles convertidos. Sigue manteniendo la igualdad. 36, potavio aleeme, che da. Ezequiel 36, puta, 27. Y pondré dentro de vosotros mi espíritu y haré que andéis en mis estatutos y guardéis mis preceptos y los pongáis por obra. Mba'émi upéva hína. Marã ome'ẽ ñande el Espíritu Santo. Eh? Ahí está, ahí está. Ndikatu, opágui la añete ha'e nde mba'éicha alguno he'i no, che ome'ẽma Yahweh la Espíritu Santo he'i, pero nde rechasa la ley, la estatuto, los mandamientos kuéra. Ndojopytyiete verá, apéi ndaipóri ni una parte la he'ihápe la nde reko la Espíritu Santo. Nde nemañavéima araha, nde cumplivéima aha ni un mandamiento, ndaipóriva. Son doctrinas humanas he'i algo sin referencia bíblica. Oĩetéma hína upéicha. Mba'echami ñande jarrecibi el mismo evangelio oĩva fundamentado en la ley y en los mandamientos de Yahweh. He'i haguéicha Yahoshua, Mateo 5:17, Mateo 5:19, ha Pablo oafirma haguéicha Romano 1:17-pe. Ha upépe oñe'ẽ ahí, jahechamína upéva, che interesante upéva. Porque en el evangelio la justicia de Elohim se revela por fe y para fe, como está escrito, ma el justo por la fe vivirá. Máva he'i ra'e, Abraham he'i ra'e. Esa, mañetemíre. Sí, péa ko evangelio ha'e péa peteĩ justicia oúva de parte de Yahweh avei, peteĩ poder ha'e. Pero péa ojerrevela. Jajeroviáramo realmente hese ha jajeroviáramo Yahoshua HaMashiach-re, ojerreveláma ñande mba'éichapa jaguatárã péa ko justicia ryepýpe, ko evangelio ryepýpe. Mas el justo por la fe vivirá. Ha péa jaikuaáma mba'épa he'i kuri Abraham-re, pues, que ha'e ocumpli la mandamiento kuri, ndaha'éi la oroviánte ha ndojapói mba'eve. No, naguerotĩmo'ãiete voi che péa he'i oĩ el apóstol Pablo. La evangelio ko peteĩ poder oúva Yahweh-gui he'i. Nde'íri algo nuevo que dijo y que enseñó Yahshua. No, porque no me avergüenzo del evangelio porque es poder de Elohim para salvación a todo aquel que cree. Ojesalváta la judío primeramente chupekuéra og̃uahẽ la evangelio. Héẽ, moõpe jatopa upéva? Angete jaleína kuri. Por medio de Abraham og̃uahẽ chupekuéra la evangelio. Por medio de Moisés og̃uahẽ chupekuéra la evangelio. Por medio de Chácha chupekuéra og̃uahẽ la evangelio. Ha pe ñande. Péina el resto de las naciones. Ha upéva mba'e oreko pe evangelio he'i justicia de Yahweh. Mba'e la justicia de Yahweh? Las leyes y los mandamientos. Ha! Tum! Ya está. Sencillo. El que quiera creer, cree. El que quiera cerrar su cerebro, cierra su cerebro. Ñande ja'éma la verdad. Exactamente. Porque el evangelio he'i, la justicia, la Torah, se revela por fe y para fe. Como está escrito, ma el justo por la fe vivirá. ¿Quién es el justo que vive en la fe? ¿Eh? Romano 2.13 pe mba'e he'i ñande, ojapóva la mandamiento ndaha'éi ohendúva upéva la justo. Romano 3:31 pe he'i que ñande jajeroviáramo Yahshua HaMashiach-re, ndajakatúi ja'anula, ja'elimina la ley, sino jakonfirmáta la ley. Ko'ág̃a ñantendéva guéicha mba'épa la Pablo he'i ave. Oĩetéva ryke'y, jaguahẽma ijapýpe ñane rembiapo ko aragua ha'éva karai Atorá. La pina mbopurahéi ipa oiko che bombilla'i heterei la ka'ay. Jajotopáta vokoiete nde mba'e ko ñane programa ha'e ave hína ka'ay ha Torá maymáva oñe'ẽ peẽme Roel Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua táva Fran Itapúa Paraguay guive jajotopáta ryke'y. Shalom.